tongsa master babu nogo de? Nogo tamo khlai tongsa master babu? O, i nogo no. O, da Dobrai da. Phadi, phadi. Oro achuk di. Ni bahai sabo khe cha da Dobrai, tamo boktwi samung rok tong? Da master babu, nwng bai kisa malai phimai ta. Tamo boktwi sadi. Ani chwrai lockdown ni tabuk. Tamo chwrai koyekma hamya no. Nwng kisa kisa tuition khainai kisa malai phimai ta. Tabuk lockdown jora rok bo chwrai rok school kwrwi rok ba haino tongwi khna ta. Nini a ko nong nok ni a chwrai de? Ani a chwrai no. Bo class rogo porikha ba? Ang bo class 5 o pori tong tang ko. Oh. Abono porina hinwi nwng bai malai khaimani no. Kaham kok se bwla. Do porinani hwnkhe ba khwna, phungni 7ta time rok hai rogo rohor di ta hwnkhe ba da Dobrai. Do hwnkhe ma rohornai ta ko hai da. Aw. Do hwnkhe ba aswk kok to khwna ko phungni 7ta rogo rohor si ta da Dobrai. Do aswkno kok hwnkhe do master babu hwnkhe ang thangkini. Aw, aw, do ko. Ari bo ligla ang suko. To baba no boro basa nai jang hwno. Ari bo khebe ligla ya khatara hwni por mano ko bor kisi dai yang hwno. Kolon boro hwn kalai ro hwno. Ang le tamo sai bo liya ta hwno boro tong ma kheno. Ta tamo thumani basa ya hwno. O sati rok horo hwno de hwno ko. O sati rok hwno. Bano khriya. Samo mote kok khniya. Bablu, basi dibe. Hey, bano basi di. Tam koita nana sar sar tuk tuk suka tam basi ya. Ma basi di. Tam so basi ta. Basa o. Basi di, basi di. Basa o. Basi nya ko makang sonya bras huri. Makang suri. So. Bole nani ko perbo tham kya. Bota perbo tham kya. No de tam saji no dele dele no. Sai bo ringya ja no. Tong ma khe nang borok tong ma khe. I jaga na thani thani ka pere dur thani thani. Dur thani. Thal suka thani. Good morning, sir. O, sok pai kya? Are, asuk de. Nini bumung khe tamo kha sa? Ani bumung de Phakuwa Debbarma. Phakuwa Debbarma? O, nwng bo class o porsi tabuk? Ang khe class 5 o pori tongo. Ba, aswk kotorma thangya class 5 o? Hwnkhe tini tam tam boi rok twi phaikha sa? Tini English rok twi phaikha ta. English, Bangla rok, Kokborok rok. Tai tam tam tubu? Tongo tai Hindi rok. Oh. Hwnkhe nwng class 5 poribo na? Hwnkhe nwng class 5 lo poribo no pass number da mankha hwnkhe? Himano. 5 eke 5, 5 dun 15, 3 pasa 25, 4 pasa 35, 5 pasa 45, 5 soi, 5 soi 60, 5 sata 75, 5 ata 49, 5 nong, 5 nong, 5 nong 100, 5 dosong 500. Ba, haikhe se nam ta poribo, sabo phwrwngkha se nono abo aswk? O sir, ani thago pungkhe no se porma khna-o, ate khe sir. Nini thago pungkhe nai ba makhang pora mana bla, bagwi nwng pora manta na. Khwna kaham khe pori phaidi to. Khwna phungo tai se kaham khe pori phaidi. Sir, pori phain sir. Sir. Pora rohorma nwng pori phaikha? I sir, pori phaikha. Do pori khwna la sa haikha. 5 eke 5, 5 dugune 10, 3 pache 15, 4 pache 20, 5 pache 25, 5 soi 30, 5 sata 35, 5 ata 40, 5 nong 45, 5 dosong 50. Good. Heke se pori di. Heke se pora mano. Sir, online twi sini routine rwkha, khwna sani sini exam choli sinai. Jera no pori rwmani abo bebak kaham khe pori thangdi do, kaham khe pori khe rwdi. Da ko. Suti do.